mukadimah lagée bunoe, langsong ateueh tokoh lhée droe tokoh nyan lôn tuan peukheun. Keubeutulan tenda duek tokoh-tokoh nyan rot wie. Jaroe uneun lôn mat miet, nyoe lagée nyoe. Jaroe wie lôn tuan tunyok ateueh lhée droe tokoh Keucamatan Ingin Jaya. Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil. Ngon jaroe wie lôn tuan tunyok. Bapak-bapak, unsur Muspika Keucamatan Ingin Jaya. Pak Camat, alhamdulillah hadir lôn kheun. Pak Kapolsek, alhamdulillah hadir. Pak Danramil, alhamdulillah hadir. Saya bangga kepada Bapak. Lagée kheun lé Jakarta keu lôn, meunan lôn kheun keu jih. Saya bangga kepada Bapak. Dan saya akan sangat bangga kepada Bapak apabila bapak-bapak ini benar-benar tokoh utama masyarakat Ingin Jaya yang mampu menyelamatkan masyarakat Ingin Jaya, bahkan mampu menyelamatkan bangsa Aceh dari propaganda Uni Eropa untuk Aceh. Akan tetapi, saya sangat tidak setuju kepada bapak-bapak apabila selama bapak jadi tokoh utama masyarakat Ingin Jaya, di Kecamatan Ingin Jaya nyoe, meuasé dipeudong saboh Universitas Salafi Wahabi tertinggi tingkat Asia di Gampông Gani, Kecamatan Ingin Jaya. Meunyoe nyan meuasé dipeudong, seulama droeneuh ban lhée jeuet keu tokoh utama masyarakat Ingin Jaya, nyoe malam nyoe lôn tuan hôi droeneuh ban lhée neuh tokoh pusat bank. Ngon jaroe wie lôn tuan tunyok. Nyoe ban lhée, meunyoe jadeh tudang Universitas Salafi Wahabi tertinggi tingkat Asia di Ingin Jaya nyoe, droeneuh ban lhée bak lôn malam nyoe lôn boh nan tokoh pusat bank. Nyang carông-carông balek, bèk balek sinoe, balek di rumoh. Bèk balek sinoe, di rumoh balek tu. Pak Kapolsek, muri lôn kalon nyoe peureukeuen keueng keumong ngon wadah. Meunyoe keumong rot noe, keumong rot noe, nyan berarti tanda kab-kab igoe. Nyan kan? Meunyoe kab-kab igoe nyoe kan keumong nyoe kan? Keumong. Ban lôn kalon keumong nyoe wan 12, lôn tunyok tiga teuk ateueh Pak Kapolsek khusus. Pak Kapolsek, bungéh nyoe. Ngon jaroe wie lôn tuan nyoe. Bungéh. Meunyoe bungéh, hôi aneuk buah rot, yue rot udeb. Hôi aneuk buah yue rot udeb. Dan bèk jiôh that idong uroe keunong, keunoe keu beuliung, keunoe jak, yue tembak labah, keunoe tembak. Payah geudikui Pak Kapolsek, han geujak ngieng lé watèe. Alhamdulillah, baru-baru nyoe lôn tuan deungoe, lôn tuan deungoe informasi baru-baru nyoe, Universitas Salafi Wahabi tertinggi tingkat Asia di Banda Aceh digagalkan. Alhamdulillah. Keupeue bahasa mudah-mudah dong nyan bri peugagal? Pakon? Karena program ukeue hayeue that-that. Ulôn tuan kalon sebagaimana nyang ka lheueh teujadi di Mesir, nyang ka lheueh teujadi di Turki, nyang ka lheueh teujadi di Arab Saudi. Nyoe berarti ukeue akan dipeugét atoran khusus untuk Aceh. Untuk Aceh dipeuteubiet atoran khusus oleh Republik Indonesia. Setiap khatib masjid, imum chik masjid wajib PNS. Keudeh keue. Keudeh tujuan, meumikir ho tujuan. Abu-abu nyang ka lheueh jak beuet 20 thon. Teungku-teungku nyang ka lheueh jak beuet 15 thon sapo. Hanjeuet lé keu khatib masjid, keu imum chik masjid di Aceh, saboh kon PNS. PNS pane teuma nyang ipeugah keu khatib masjid, keu imum chik masjid? Itulah PNS lulusan Universitas Salafi Wahabi tertinggi tingkat Asia di Banda Aceh. Hana lé aneuk ureueng Aceh nyang jok beuet aneuk pesantren. Aneuk ureueng Aceh hana lé nyang jok aneuk pesantren, pakon? Ka beutôi lagèe tadeungoe-deungoe baroe jih kon, nyang jok aneuk pesantren suram masa depan. Hai kiban han suram masa depan, meukeu khatib masjid nyang tem jeuet lé. Makanya, Haba abu-abu, haba teungku-teungku, dua reuteuek di Aceh hana teumeudeungoe lé bansa Aceh. Meunyoe ban saboh Aceh khatib meuseujid, imum chik meuseujid ka PNS, ka Wahabi. Na lom khanuri mulod lam gampông. 2 buleuen teuk, sigohlom itamong buleuen mulod, 2 buleuen teuk ikeuneuk tamong buleuen mulod. Ka tadeungoe pengumuman-pengumuman rata meuseujid. Ndak ada lagi khanduri maulid ya, ndak ada lagi, itu bid'ah, bid'ah. Bèk maya. Ha? Itu dakwah maulid juga, dakwah maulid, dakwah apa itu? Itu objek teungku-teungku dayah. Ndak ada itu. Bid'ah, bid'ah. Kabeh. Meunyoe nyan ka ipeugah pengumuman bak meuseujid-meuseujid di kungtiman-kungtiman, sang hana lé Pak Geuchik nyang beurani nyang peugah rapat mulod, sang hana lé. Sang hana lé, sang hana lé. Meunyoe na kadang-kadang Pak Geuchik nyang cuba-cuba. Ha? Idroe ku walaupun itam ureueng apa itam jih, ku teutap kupeugah khanduri mulod. Nyan Pak Geuchik nyan hana treb. Uroe nyoe lheueh geupeugah khanduri mulod, singoh mungken ka trok Pak Camat ya cok stempel. Cabut aturan, aturan. Maka dang beukam. Nyoe juga dikeuneuk peugadôh di Aceh, meunyoe memang geutanyoe ureueng Aceh lengah. Lengah. Abu-abu, teungku-teungku, pimpinan-pimpinan dayah juga ureueng nyoe di Aceh han jeuet lengah. Han jeuet lengah. Harus mengetahui suasana. Harus mengetahui keadaan. Sayang, peureté-peureté 15 boh seureutôh nyoe roh tu nyang nyoe. Nyoe peureté 15 boh seureutôh aneuk krok aneuk abiek-abiek ni biléh pat. Nyoe awak nyoe sayang goe tu. Karena meunyoe Aceh nyoe ka berubah kepada sekuler, ka berubah kepada liberal. Hana sapeue piléh. Nyan ka jeuet keu paham cilet-cilet, agama cilet-cilet, agama meunan-meunan, agama keu gura-gura. Gara-gara lôn tuan jak tacah-tacah, jak tinggrom-tinggrom Salafi Wahabi ban saboh Aceh. Meunyoe ipidie dakwah lôn tuan pakai radio. Ipidie ateueh nama lôn tuan nyang dakwah, nyan panitia cit ka trok ureueng jak peupré radio. Radio Mutiara Burnun biasa. Meuseu panitia hai sewa, cit kana ureueng sewa, kana ureueng sewa, kana ureueng sewa, kana ureueng tanggong laén, kana ureueng tanggong laén, beuna radio. Supaya dakwah lôn tuan ngon ideungoe lé ban saboh Aceh.